Ih ndorm ninh mbuo zoux ndie-baah mingh faaux mbong, faaux jiex mbong. Nor ninh mbuo yiem naaiv zoux ndie-baah, ninh mbuo yiem naaiv mingh aqv. Ih jaux mbuo mingh mangc naaiv, ndiangx an jienv njang. Ninh mbuo hnangv norm dorngx ninh mbuo kuh an, ninh mbuo an wuov. Mangc mangc nor, dauh an nor mbuo mv duqv zoux kouv oc. Mbuo dauh an haic oc. Faaux mbong mienh mv baac faaux duqv hlang deix loh. Mangc gaax liuz mbuo. Guei naaiv dongh, mv guei naaiv maiv duqv dongh nor. Mangc gaax faaux kouv wuov dongh, faaux mv kouv mv duqv dongh. Mv dauh faaux mbong mienh aqv. Mv dauh faaux mbong mienh ninh corc se mbouv jienv bun guaax dorn faaux. La'biev buatc. Naaic ninh mbuo zoux wuov gong-zotv. Dongh nyungc ndiangx naaic, ninh mbuo gorngv naaic, naaiv ninh mbuo paai ninh ndiangx-ndopv mingh zoux gong-zotv liuz, dingh hnoi ninh ganh aengx cuotv daaih buang jienv aqv. Henv oc. Henv oc. Ndau yaac mingh taux dorngx nzuonx taux biauv. Bun ninh mbuo zaux mv duqv nyuoqc jaan naaiv duqv lorqc. Naaiv loz-hnoi nyei. Naaiv loz-hnoi nyei. Naaiv ninh mbuo ih zanc mv longc nor. Zinh ndaangc nyei loz-jauv. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoux naaiv daaih, meih zoux meih nyei jauv, yie zoux yie nyei jauv, nongh association zoux. C'est une association sportive de Montesquieu des Albert. Wuov ndiev wuov norm laangz wuov. Aeqv, ninh mbuo oix zuqc tengx mbuo naaiv duqv. Deix maaih norm la'bieiv biauv. Meih mangc gaax norm dorngx corc, norm dorngx ninh corc, corc nitv naaiv. Loz-hnoi janx naaic maaih ga'hlen esclave, ninh mbuo baeqv dauh, 10 dauh baeqv dauh gan jienv bouh. Maaih haaix dauh janx haih maaih haaix dauh maaih ndutv daaih taux naaiv. Sai youz cunv meih nyei phone ninh. Maaih nzuqc mv maaih. Juiz gorx mangc njiec wuov ndiev, mangc faaux wuov ngaanc. Gaux ndiev. Yie mbuo faaux hlang haic oc. Gaux ngaanc. Ninh mbuo zoux hnaangx bun mienh nyanc mv baac ninh mbuo ciuv, ciuv daaih mv an hmien lorqc, daaih an gu'nguaaic. Deix faaux mbong mienh baac henv nyei, sung sopc nyei jiex. Sung sopc nyei jiex ndau ga'hlen mi'aqv loh. Yie mbuo nziex zuqc faaux taux jiex norm citv naaic mv bei. Mangc daaih daix zuqc hnangv naaic aqv. Maaih jiex lomc bieqc loh. Da'faanh naaiv ninh mbuo daaih daaih ninh mbuo gorngv waac i hnangv, zomh daaih baengx ninh mbuo aengx mingh aqv. Hnangv nor aqv. Mbuo mv zeiz gorngv. Faaux mbong mienh taux naaiv, laangh mv dien nyei, ninh mbuo zuqc hopv auv wuom. Ninh mbuo hitv jaa ndau wuov. Jaa น้ำมันเครื่อง Jaa น้ำมัน, jaa energy. Zuqc jaa deix, mv jaa deix nor muangx daaih lengh mv faaux. Hnangv nor hnangv mv bieqc bieqc oc. Maaih deix faaux daaih fu'jueiv caux nzengc haiv cuotv. Daaih nor, ninh mbuo hiuv aqv, haaix dauh janx hiuv aqv. Janx yie funx haaix dauh hiuv nzengc aqv, deic-bung. Daaih nzunc nzunc nyei mingh. Aengx cuotv ndiangx-lomc daaih loh. Cuotv ndiangx-lomc daaih. Gauh ngaanc deix zorng, ngaanc deix zorng dongh ndau faatv nyei jieqv norm naaiv yie mbuo yiem ngaanc bung ziqc zorng, ngaanc bung ziqc horngz faaux daaih oc. Dongh jieqv nyei norm, mv zeiz wuov ngaanc mbuov wuov deix. Yie mbuo yangh duqv naaic yietc norm zorng jiex liuz norm horngz. Ninh mbuo nzorng la'fiev jienv naaic, zinh ndaangc ninh mbuo jaax oc. Ninh mbuo daaih congx ninh mbuo nyei cang naaic jienv naaiv janx faaux ninh mbuo buonv ndoi nor daic. Saa saa nor. Mbiaangx zorng loh. Yiem zorng lauh haic lorqc, maaih daaih nduov cuotv lomh mbiorqc lorqc, dangh lauh njang lorqc. Maaih deix ninh mbuo taux ndaangc deix ninh mbuo dingh jienv hitv kuonx zuov. Faaux zorng mienh gengh se mingh nyorng wuov jiex la'bieiv zorng la'bieiv mbaaih oc. Yie gorngv naaiv taux jiex ndaangc wuov naaiv, daaih hnangv korv wuom daaih daaih naaiv, naaiv korv yie ndorm ga'nyiec ga'ndiev naaiv daaih jiex ndaangc ndorm nor hnangv lorz mv buatc. Zemc ga'ndiev naaiv daaih hnangv korv nor ga'laaix nduov lorz mv buatc. Tengx duqv daic oc naaiv. Mienh muoz, gengh kouv dingc loh, ninh jang nqaai nzengc loh, ziouc meix liuh nzengc loh. Mingh lorz kouv daaih hnangv naaic. Jaaix zien mengh mbuo tengx mbuo gomv biauv. Luo heuc jienv mienv faaux. Yaac ong an ndortv mangc gaax, sang yaac an mangc gaax. Taux yie an mangc gaax, an nor หัวใจ naaiv. Ndiev zorqv norm citv-citv an jienv naaic yie an haaix? Yaac binc loh naaic meih nyei baav haaix? Nongx oix zuqc an gu'nguaaic. Ninh oix zuqc an longx deix. Duqv muov ndortv oc. Naaiv dauh naaiv San Wangc youz nor maah. Ninh mbuo an jienv kono nyei, mbuo ziangh hoc jiex. Duqv ndortv oc. Ziangh hoc dingh aqv oc. Gorqv-mienh nyei gorqv-mienh. Mbuo hiuv nyei mbuo hnangv. Yie mbuo nyei naaic jorm nyei, gauh nyei namx nyei. Yie mbuo naaic maiv maaih doqc yien nyei nziez daaih aqv. Maaih doqc yien nyei nziez daaih namx nyei. Yie mbuo taux aav lamh deix taux dorngx haic lorqc. Norm la'bieiv, mienh muoz mangc gaax norm la'bieiv naaiv, faix nyei ndaauv nyei, lui lui wuov, njiec taux ndiev mingh. Ga'naaiv deix faaux mbong mienh jiex ndiev maengx. Taux Spain deic-bung wuov, gapv-jaaix yiem ndau, ndau norm mungv wuov, gapv-jaaix aqv. deix mienh nyei. Taux naaiv nziaaux hoz gorx. Haiz haiz nyei mv baac, haiz haiz nyei mv baac daaih taux naaiv daaih oc. Ga'naaiv. Aengx maaih 1 kilomet cingx daaih taux. Deix faaux mbong mienh faaux gorx, kuonx nzengc aqv, mv baac gengh faaux duqv hnangv gorngv mv fungc aqv. Cuotv gemh lomc mi'aqv nzunc hnoi. Faaux taux wuov jiex zorng maaih deix ndiangx-dorn, maaih deix biangh hnangv. Mangc njiec ndiev mungv hlang nyei oc. Taux naaiv lungh jangx-jangx aanx nor, yie mbuo naaiv nyanc hnaangx. Mangc daaih mingh mv duqv. Ih zanc mbu'ziex metv nyuoqv hnaangx faaux nyuoqv. Zien-zien zuqc faaux taux wuov qaqv maengx norm zorng lorqc, mv baac faaux mv taux. Ziouc wuov norm daaih zuqc mingh jomc, mingh taux dorngx mingh se daaih nyanc hnaangx lorqc, mv baac ih hnoi naaiv wuov jauv juiz haic. Oix zuqc taux ndaamv-jauv nyanc liuz daaih maanc faaux. 887, 1000 aqv. Taux wuov nor 1000. Mv hlang lorqc, naaiv mv hlang lorqc. Mv hlang mv baac wuov jauv juiz haic. La'bieiv ก็มี Khouc jiex Faa^lang, khouc jiex an njuov naaiv, an nzoih nzengc wuov, ga'naaiv gu'nyuoz bei wuov, naaiv zoux daaih oc. Dongh o mayonnaise. Hiuv duqv mbuo mienh waac daaih mv maaih an daaih, an mbiauz, an mbiauz. Yaac ong mv baac taux naaiv daaih yaac ong mv baac funx duqv henv haic oc. Daaih yaac ong naaic yiem gouv nyei ninh haih daaih duqv taux naaiv. Mangc gaax. Caux jienv muoz-doic yietc zungv daaih taux naaiv daaih. Naaiv faaux daaih nzunc hnangv. Ih hnoi haaix dauh daaih nor caux jienv yie mbuo gapv zunv daaih zungv daaih. Naaiv yie mbuo yiem duqv go haic, yie mbuo fatv nyei mingh ndau Spanish yaac fatv, haaix dauh daaih nziaauc nor daaih lorz yie mbuo. Yie mbuo nor zanc-zanc daaih nor mv haih daaih, yie mbuo go haic. Naaiv mv dauh San Youz, naaiv San Wangc Youz oc. Ninh mbuo nyei laangz nitv jienv deix ndau nyei, caux jienv dauh Youz Ong. Naaiv ninh mbuo nyei laangz nor, ninh mbuo laangz nor naaiv yiem njiec ndiev. Hnangv ga'laangc ni. Maeng ni. Yie naaiv jauv, mbuo haeqv zuqc ninh, yie haeqv zuqc ninh njiec naaic mingh. Naaiv maaih deix ga'laangc naaic, gauh naaic wuov, nyungc ga'naaiv, hnangv mbuo dongh mbuo zoux taan nyei hnoi, hnoi zoux gong jiex, wetv ndie ndau, wetv duqv dauh daaih sieqv nyei. Gorngv bun ndiangx hnangv. Duqv mingh caeqv janx nyei maah, buoz-zaux camv haic. Mv baac mau naaiv, mbuo heuc butv. Da'jiex Youz Ong mbuo San Youz mbuo mingh taux wuov ngaaic lungh hlang daic loh. Yie mbuo taux ih zanc norm daaih liuz ih zanc mbuo zuqc aengx mingh faaux jiex wuov norm wuov. Faaux taux jiex norm daaih norm mienh gorngv nor taux bienx tin gu lauh loh. Mbuo cuotv jauv daaih mingh maengx wuov, ตลาด lo haaix wuov. Yie mbuo yiem wuov ndiev, ndiev deix i norm zorng mbu'ndongx qangx naaic, yiem ndiev horngz faaux daaih oc. Yiem ndiev horngz faaux taux deix i norm zorng mbu'ndongx naaic daaih nzunc hnoi, aengx faaux norm zorng, aengx faaux norm zorng nyei mbaiv liuz faaux taux naaic, taux ndau mbaiv naaic nyanc liuz lungh aanx yie mbuo aengx daaih taux naaiv. Daaih taux naaiv liuz nor mv nzunc, nzunc yie mbuo oix zuqc aengx mingh dorx. Yie mbuo aengx mingh dorx, yie mbuo oix zuqc aengx mingh taux nzengc norm nor. Norm naaiv, mingh taux nzengc norm, taux ndau, taux ndau qaqv maengx, gan ndau mingh. Yie baac taatv nor, komx zuqc ndau deix la'bieiv, oix zuqc heuc doctor zoux nyaah zorngh aqv. Nzauh aqv, nyaah yaac mv maaih. Taatv nor zoux faatv caux maiv cin duqv baac taatv. Daaih duqv henv gorx, mangc gaax ninh mbuo daaih jiex ziex norm zorng ziex norm horngz nyei. Hnangv maaih deix ninh mbuo yangh nzengc, taux ndiev horngz aengx faaux taux norm, ziqc duqv nyorng yaac nyorng aqv. Nyorng loh. Yie ong ga'sie, dauh yie ong zou ga'sie henv sutv naaiv naaic, yie biauv yie mv hiuv duqv gorngv ninh haih daaih duqv deix jauv oc. Mv baac caux se daaih duqv nyei naaic. Naaiv mingh nyorng wuov dauh la'bieiv-ndui la'bieiv-taatv naaiv naaiv, zeiz hec oc. Ga'sie mv deix maaih norm la'bieiv wuov norm lorngx jienv wuov norm, jangx ndiev mangc faaux daaih buatc yaauc gorngv mv baac taux naaiv buatc mv yaauc. Norm la'bieiv, norm la'bieiv naaiv hnangv ndau wuov Janx-A'kaav nyei muoc nor, ndongx jienv naaic, ngorngc ngorngx wuov. Mangc gaax yie mbuo faaux duqv hlang mv hlang. Naaiv se gorngv yie guanh mingh aamx haaix ndau oc, naaiv yie mbuo taux naaiv, yie mbuo zaux taux naaiv deix oc, naaiv yie ong zou caux San Wangc Youz. Ih hnoi yie mbuo caux jienv ninh mbuo daaih faaux mbong. Mv zeiz yie mbuo zorqv haaix ndau an mangc gaax wuov ndiev, wuov ndiev laangz ndo gorx. Mangc gaax maaih dauh mingh gorx, mingh taux haav mbaengx gorn mi'aqv. Taux haav nduov jauv-jomc, buatc yiem haav nitv jienv haav lungh hnangv, buatc faix nyei, buatc dien dongh linh hnangv. Mv baac yie mbuo daaih zuqc hungx jienv ninh naaic mingh, dangh mangc gaax mingh mbienv haav haaix ndau mv baac mv hiuv. Mangc gaax deix mienh hei hei nyei, mv baac daaih gorx taux naaiv dauh oc. Aav lamh deix taux hlang sutv wuov oc. Zuqc mingh taux jiex mingh, naaiv gengh zengv juix nyei oc. Oix zuqc faaux hlang nyei oc. Qaqv qaqv faaux. Naaiv njiec wuov ndiev gengh, njiec wuov ndiev mv baac mv zeiz gorngv jauv yuonh nyei jauv aac, yangh naaiv la'bieiv-lorngh la'bieiv-nyoi aac, yangh naaiv la'bieiv-qoi aac, njiec wuov ndiev ndoqv opv, mangc jiex wuov ngaanc, bun ziqc zorng wuov ndiev horngz wuov ndiev mungv, faaux zuqc hlang nyei oc. Njiec wuov, njiec wuov, cuotv ndiev mbuo lunv. Daaih taux, yie mbuo daaih taux wuov citv wuov norm dorngx mi'aqv oc. San Youz aac, meih mv duqv mingh naaic ndongc naaic mienh. Youz ong daaih taux naaiv daaih loh, San Youz yaac taux daaih loh. Bieqc nzengc mi'aqv lorqc, yie naaic yaac bieqc mi'aqv lorqc. Gengh se hlang sutv loh. Ninh mbuo taux naaic mingh mv baac yie naaiv ziux diqv dien ninh mbuo hnangv, yie maiv doic mingh taux ninh mbuo wuov. Norm dorngx naaiv yiem Mbuo Luh mangc faaux hlang jiex wuov norm dorngx aqv, wuov norm mbong oc. Naaiv norm dorngx naaiv aeqv, wuov haav aengx maaih norm, haav norm wuov janx zoux wuov anten wuov, Telefon lorz haaix, television lorz haaix, douz haaix norm, aengx norm naaiv aqv, ninh mbuo heuc wuov ndau wuov, yungh youz ndiev ni. Yiem nyei. Norm dorngx naaiv ninh mbuo heuc Puy de Saint-Christophe. Naaiv Ga'da'laangh nyei waac. Naaiv mbuo aqc duqv gorngv gauh mv fungc aqv, zuqc mangc jienv telefon. Gaax wuov ndiev janx yaac luiv luiv duiv duiv nzuonx loh mbuo. Mbuo ganh daaih hnangv, janx yaac daaih. Naaiv hlaax joux norm dorngx oc. Duqv. Naaiv ninh mbuo zorqv wuov la'bieiv daaih gomv duqv norm biauv, gorx duqv norm biauv daaih an naaiv. Mv deix mienh taux norm dorngx naaiv, taux naaiv nziaauc liuz, ninh mbuo njiec oc. Mangc jienv wuov ndiev njiec. Mv baac naaiv njiec naaiv juix nyei oc. Mangc gaax zuqc haaix nor njiec naaiv ndeic naaiv ndo. Dangh mv baac mv hiuv duqv gorngv jauv dorh ninh mbuo mingh taux haaix norm dorngx mv hiuv. Ziux wuov nor ninh mbuo daaih hungx jienv wuov ndiev njiec hnangv. Mingh taux haaix kang yaac daaih buatc ninh mbuo yangh ndau wuov, yangh la'bieiv-nzorng hnangv. Gan wuov ndau la'bieiv-nzorng jiex. Haaix ndau la'bieiv-mbaengx, la'bieiv-nzorng, la'bieiv-lorngh oc. Naaiv njiec wuov ndiev ndo daic oc, mienh muoz. Gauh ndiev. Mbuo mangc gaax nzong nyei juotv. Naaiv baac maaih nzong nyei juotv yaauc gorx oc. Luz nyei. Dengh lunx. Ninh mbuo faaux mbong mienh hnangv nor njiec. Naaiv nyei juotv longx gorn ndau. Duqv piux loh, piux nor meih mbuo. Buatc hnoi luangh hungh loh. Oix zuqc nza'hlengx hnangv nqingh nquaix nor. Haiz dien lomh hitv naaiv. Cing mborqc faaux. Njiec gorx taux ndau mv baac deix maaih norm, maaih norm gorqv nor, ninh mbuo gorx jienv wuom nyei. Mbuo nyei nzaaux dangh hmien, faix nyei nzaaux dangh hmien bun ninh mbuo mangc. Ba'laqc nyuoqc cungx mi'aqv loh. Hanc cuotv nzengc loh. Daaih taux naaiv mv buatc jauv lienh ni. Laangh daic wuov. Namx nyei lorqc. Daaih duqv taux naaiv muiz aqv, dingh hnoi nzuonx mingh. Muiz hmien naaiv, muiz liuz kuh yiem gorx. Mv hopv lorqc, muiz hmien hnangv. Ga'ndiev gaengh camv gorx. Biauv nzung, biauv nzung caux gaengh nouh. Yie ong muoz wuom. Mv maaih leiz dorngh nyei lorqc. Meih naaic buoz mbu'njom mbu'njom, ndaatc naaic mingh koux koux. Koux koux liuz yaac nyei. Naaiv gaengh nouh, gaengh gaengh. Naaiv ndau guaax naaiv jiex ninh mbuo mv haih jiex. Jangx mbuo daaih yiem norm zorng mv bung. Nyei juotv lunx gorx, nyei juotv yaauc gorx. Kouv gorx dingc dungx da'laaix haaix ndau maaih norm ndiangx-bom yaac mingh ziouc jienv loh. Mingh mbu'ziex kang jauv cuotv haaix ndau yaac daaih buatc doz deix jauv. Mv baac gengh yie mbuo gengh mingh yangh ziex norm mbong nyei oc. Hiuv kuonx naaiv hiuv longx deix aqv, njiec loh. Yangh ziex norm mbong, ziex norm zorng, ziex norm horngz nyei. Liuz aeqv, ih zanc aeqv, mangc daaih mv lauh aqv, kungx hungx jienv njiec hnangv. Yie mbuo yangh jauv, yangh haaix nyungc jauv ih hnoi. Daaih yangh mv bung ndau nyei jauv hnangv nor. Mbuo maaih maanc jiex naaiv. La'bieqc zorng la'bieqc mbaengx nzengc mi'aqv oc. Mv nzunc hnoi yie mbuo taux naaiv deix ndau liuz aqv. Aav dangh nor bieqc lomh mbiaauc aqv. Hitv nor nzuonx mingh, bueix njiec coux nor, njaanh loh.